porichalona committee dayok dayikani bekkuno bona bole. Jai hok, poroborti punno pholabo dhormo hoda hobar poile mui Tothagoto Sommok Sombuddhore noto sire bondona gyapon gorongor. Sei loge debe manobe hito mongolotte Buddho dirgho 45 bojor porjonto je dhormo prochar goriye, adi kolyan, moddhe kolyan, onte kolyan, sei gyapon gorongor. Ebong sei loge dhormor dharok bahok, dhormore bile diyetton, dhormore manye prosar guriyetton, dhormore rokkha guriyetton. Agoto onagoto onekko punnokhetro bhikkhu songho hije noto sire bondona gyapon gorongor. Se loge hocche ami iyot hubi punno pholabot bekkunottun dangor songhor moddhomoni sobhanano Bodhanto Otulananda Mahathero Mahadev Bhantere noto sire ajjo juri anjoli boddhone bondona gyapon gorongor. Ebong monchot dhormo pholabot jiggo mottun mo puristo bor bhante agon. Songho khetre tara idu bondona gyapon gurinei bad baki bhante sromon ebong tumi jiun punno kami, punnoboti, shraddhaban upasok upasika iyot hubi ogi, tomar bekkunor mongol bhage kamona gurinei hoyekkan dhormo hoda hotte jangor. Te jai hok, kissukkon age bhante jekkani hoda hoi di, tomar idu hoda hobar laj dangor obo nikko. Ette te jekkani hoda hoi di, se ek hoda judi hoi no parle, tar to haje hoi dilo, hoi dilo, gajo mara tuli dego, ekku gajottun nami no parle, theng na pai bole je amo to. Te senotte hoyto dhormo hoda hotte gele bhul truti thei pare. Judi bhul truti oi thai oi, hoda manuj matro bhul gore. Mui onutte punno khetre bhikkhu songho idu khoma sundor dristi prarthona gorong. Ebong tumi jiun sodhormo pran dayok dayika upasok upasika iyot uposthit ogi, toma idu hojoli ragem, jiyani gom siyani buji loyo, ar jiyani bojong siyani phele dinei tumi grohon no goccho. Te jai hok, Buddho dhormo hoda hotte, na paresaṃ vilomāni, na paresaṃ katapathaṃ, atthāneva avekkheyya kathāni akathāni ca. Buddho siyot hotte, pore hi gotton, pore hi no gotton, siyani no sine, mui nije hi gorongor, hundi jangor, siyan sine se, nijo iyan nije guribatte Buddho upodes de, dhormo hoda ekko slogan. Te ecche tumi iyot bekkun icche de, danottomo kothin cibor dan guribatte, bostu dan jiyan Buddho bani guri diye, bostu danor moddhe sreshto dan. Ta bostu bolte ami hi bujitte? Jemon, iyot ja kichu dega jai, ja kichu ami sporsho guri pari, bekkani bostu. Tumi je kiyong dan goror, iyano bostu. Tumi je cibor dan goror, iyano bostu. Ja kichu sporsho guri pari, ja kichu dhuri pari, siyani olode bostu. Bostu danor moddhe sreshto dan hotte ei icche jiyan goror tumi, sini danottomo kothin cibor dan. Ta onnanno somoy tumi cibor dan goro, se sokkon ami hintu kothin no hoi. Hintu icche je danan goro, se danan ami kothin hoi. E hitte bile? Te ami hitte bile kothin hoi? Icche so tumi iyen emon ekkan dan, je danan binoyor loge sompritto. Binoy bolte ami buji de hi? Jemon tomar grihi o grihi binoy age. Ami sochorachor po saba jodi ekkena bench lole, po saba jodi ekka gome dale no sulile, ma babare duk di, ma babe gom sikkha no de, gom binoy no de. Thik todrup bhikkhugunoro binoy age. Niti sikkhar moddhe, nitir moddhe sola pore. Te siyeni hotte bhikkhu binoy. Tomar grihi uno jiyune poncho nitir moddhe thago, tomare hotte grihi binoy. Te ei se binoyor loge sompritto dan olode icche tumi je danan goror. Ebong kissukkon agendi amar hoda habi jeng bhante, Sroddheyo Bisuddhananda bhante, tare bektigoto bhabe tumi sino na sino hoi nari. Te do manje de ekkan gadot tuli, te olode Mahabodhi Society Bangalore, tara je Bangalore je iye age, Bangalore Tripura jela, bego dangor selabo uju guri hobor obode. Tripura to aro tara bibhinno jagat branch agon, Subrosuri age, Nobinsora age. Ot tara Tripura rajyo, jidukko tara tela agon, bekkuno dangor bor te Mahabodhi Society. Jidukko hoda hobi jengiri gore. Te senotte kichu se agedi bhante hoi jatte hi, ei je ami kothin hitte hoi, ek dagi hoito retto bunodon, ek dagi no bunodon, Ami jettuo buni bolte siyan olode kayik shrom. Te tumi jiyan doganottun hini anyo oi, jiyan ami readymade sibor pei, jiyani hoito Thai sibor age, Burmese sibor age, Cambodian sibor age, Bangla sibor age, je sibor age sini bekkani kayik shrom dara oide. Kayik shrom bad dinei ekkan sibor odo noi. Hitte manuccho jodi selai machine-an no dore, manuccho jodi haboran thome no ane, manuccho jodi sudo no ane, manuccho jodi no selai, siyot jodi kayik shrom no de, se siboran utponno odo noi. Sibor Buddho somoyot ehi bhikkhu uposampada jigun lab goron, sigun oi diman sibor utponno oide. Te bad baki jekkani sibor utponno oi iyani tumi nijer gojje jiyan punyo siyano kayik shrom dinei utponno guri diyo, ar baniye jiyan panar, siyodo te labour dinei di, hitte sudo process, tumi jikke guri goro, sikke guri guri par. Ar se sudo noi, company jikke guri haboran banai, se projojjo siyan. Te se haborano tattun moddhe kothin no oi. Kothin ortho hi? Ei je iyan emon ekkan dan, binoy loi sompikto. Jemon tumi dan gotte gele hoyo, "Imaṃ kaṭhinacibbaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, kaṭhinaṃ attharituṃ." Bhante songho, icche ei siborani kothinot utponno oye, iyani ami tomare dan gori, doya gori tumi kothine prosarito goro goi. Te tumi se prarthona gojjo. Onnanno danor pholani hi oi? Jemon tumi jodi songho dan gorode oi, songho danor hi phol pa, se phole phole tomar phol prapto obo. Hintu icche jodi binoy onujayi bhante leke amar moddhe songho jodi toma bhante bole jotokkon porjonto kothine rupantor no guribakkoi, totokkon porjonto tumiyo phol lab guri patta no. Hitte ei dana sinotte nango age ni sinotte agatto sobdobo lagi age. Te tumi aro ekkan olode hi, iyot kalo lager, patroyo lager, somo, kal bolte somoy. Icche jemon tumi bhante hone mo porendi aro bokta agon, mo atero bhante agon. Hoyto ami ekka durot ami aro icche jebong, tumi amare age age don, hintu mo aro bor bor bokta agon, tara hoi diba. Sibor danan je bisod bhabe bornona goron, mohot dan, mohot dan, agatte dan, hitte agatte odon tumi so. Icche jodi bhikkhu songho tomare jodi no odon, tumi sibor dan guri no pariba. Ebong sibor danor bornona bele bhante ne hoi dilak, ekjonottun sroddha utponno olo, ekko sroddha har hokke utponno obo thik nei. Chittobo Buddho bandoror loge tulona gocche. Bandoror loge tulona gocche de hitte, iyot tumi bekkune hoi no pariba de ama bek chitto iyanot age. Hono jone hoi no pariba hitte, iyot jikko manuj age, bekkuno chitto partokko age, chitto tartommo age. Ekdagi hoito ghor berale, ekdagi bazar berale, ekdagi indi tago bazar di hoda hor, ekdagi indi gotton, ekdagi monosthir guri bhante hi hodon, danot hi hor siyeni sunodon. Hintu chitto bandoror loge tulona gocche. Te ei chitto chetona iye gurinei je tumi je danan bujibatte iyot icchu. Te ei danan jodi tattun sroddha utponno olo chitto, suni sunai, attun icche kothin sibor dana bhante hone je kothinor bisod bornona gorla, sittun sunile daitto to mone hotte muiyo kothin sibor dan gurim. Na, konodin sombhob no toma niyomot. Kothin sibor dan oi jalo ekkan niyomot ekbare paribo. Ebong Ashwini Purnima hoite Adi Purnima porjonto ek mas. Adi Purnima yo sari jebo, Adi Purnima titi bo sari jebo, no guri arombo obo, ar hono jone kormoan guri pattan noi ar. Binoy onujayi te ar ei kormoan guri patto no. Te sobar hokkani limitation ebong restriction lagi age. Sekkani iye lagi age, hitte ami agatte hoide. Te mottun bela sroddha utponno oye, mottun binne sunne mottun songho dan goro. Binne sunne mottun sroddha utponno oye, mui binne songho dan guri parim. Bhikkhu no hone, dano buttu ani bhikkhu songho danan dema, mui binne songho dan guri parim. Mor sekke sroddha utponno oye de. Hintu kothin sibor danan sroddha utponno ole mui guri parim, hitte siyot kal patro lage. Toma bhante bo jodi 3 mas poripunno ole tomatte bosor rokka guri no dido, tumi mone ole ei danan guri no parana. Ebong bhikkhu songho ye kene kothin binoy gurinei tare kothin sibor dan di no lakkon. To binoyor moddhe sompikto de siyot jende bhante ne bana bole jeba uju guri matha lamine salam gurinei siboran guri dibatte siyan noi. Siyon ama ekkan bhante ekkan binoy diye age, apotti dorsona gora pore. Binoy kormor moddhe iye gurinei sob bekkani porisuddho gurinei tarpor te se kothinan Soma bhante guri gojei dibakke. Te siyotte kothin sobdobo kothin hotte. Te kothin sibor dan, ei je agatte danan, eto sohoj guri ami pei. Ebong bhante uniyo bisod bhabe bornona don, kissukkon age ami bhante bo olode Buddho idu bornona no ette, kothino danor phol eto mohotte, eto dangor de, Buddho ar idu bornona no guri tar 500 sijjo loi diye guri onoboto dorodot 500 sotto purot gurinei Buddho bisi bornona gojje guri. Tar sijjo loi bornona gojje, hi hi phol lab gojjon, Buddho bornona gojje, te hi hi phol lab gojje, kothin sibor dan guri. Te siyotte etto boro ekkan mohot dan goro. Binnettun dhuri toma idu icchong, mui siyotte binnettun dhuri hotte tumi bhakti hona no ho. Toma sadhu bhakti sune no jai. Mui do Sri Lanka do hoi bojor hoyong. Sri Lanka loi jekke sadhu bhakti diba, tomattun do hom manuj oba. Goda hi hom bujoni udi. Tara synchronize guri sadhu, sadhu, sadhu guribakke, last-e kam guribakke, goda guri utte, sadhu bhakti na bolte punno onumodon gore na. Mottun sere na bujhe nei, tumi dan goror. Tomar moddhe men no poro, mui bairettun sunongor. Tumi jekke sadhu bhakti deba, mo loge loge mo chetona bodi gane mui jodi bairettun sadhu bhakti dong, mui sekke punno pagi jarom. Hintu sadhu bhakti deba punno onumodon. Hintu tomar obodor nahi, idu manuj no rong, sigon nahi, hobor no parim. Na, ami ekku niche je amar rong, bile, huye de bhante, huye de rong, huye dare ala. Ekku mui hote, aro bu age amar, tare hote somoy dibar na diye to nahi, tar obo amar tumi dangor. Tinjon icche, nahi tomar rong sigon, te tomar idu hujuli thebo, je hono punyo kormot jeba, sadhu bhakti korbo hintu. Sadhu bhakti olode hi, chetona bolo sroddha utponno guri, hi chetona thik age, jodi sadhu bhakti de oi, tenga poije no de oi, sroddha utponno hono punyo lab guri pariba. Notte sadhu bhakti jemon ami jodi naj gan guri di oi, diye dikko orchestra party ani dong oi, speaker-un jodi rong onusthan ole di oi, tumi bekkune jol guri dile paro. Hitte jeba oi de, siyot rong hola to tumi ekjone hoi no pariba. Te tumi ebe punyo hola goro, debota hole dago. Debota hole jodi tomar sadhu bhakti no sunonne oi, hi gotte uttune? Julo julo guri. Jemon ami microphone loi je bhante hoye dhormo hoda hoda. Tomare dhormo hoda hoi diyo. Tinno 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 tari oman tumi amare goba mori gado. Ar bhante re tenga ore guri microphone, mic bag ani dilo. Te microphone sale di hoda ho. Na use guri. Hajalami guri para te, hajalami guri para si guri hoba. Hoba de none obossoi hoba. Te tumi na hodayo, kichu kichu manuj agon, itte siyan swabhabik. Jagotik niyom buttu ede loko dhormo. Labh olabh, joy joy, ninda prosongsa. Suk dukko, iyani obichilito thebatte gele lokottoro ugure ja pore. Lokottoro ugure jiyen toledi tar mane sotapotti sokridagami onagami orohot idu je no ole, jiyen se toledi amiyo agi. Labh olabh, joy joy, ninda prosongsa, suk dukko iyani obichilito ami thei no paribong. Mui jodi tore ekku baini gorong, au, tui me gormo bede no olebo. Tore jodi bodnam gorong, me diye no paribi, dik dik bede. Se iyan olode jagotik loukik dhormo. E se loukik dhormo aro ida obossoi hoba. Ami thik dile jodi microphone tole tole jodi tomare hoi di oi, tumi obossoi hoba. Te senotte sadhu bhakti ekkana bor bor guri doi hitte, sadhu bhakti olode punyo onumodon gorana. Ami je goman guri, jemon ama posaba jodi lega poronne oi, gom result ole ami baini guri, ba aro gome dale puri, ikku do 3 nomborot agon, samne jate class 1-ot average pass. Gom dale IAS officer average pass, gom officer, TCS officer average pass, gome dale puri, baini guri. Thik todrup sadhubad gorana, sadhubad dena olode baini gorana. Te senotte icche tumi je sibor danan goro, je punyo holabo ga arang gojjo, dai gojjo, gojjo, honodin tumi siyon mone no gojjo, birat mohot punyo kormo goror. Te punyo kormo goranar phol hene iyo, jemon ami bhante hore hoi dun. Bohut jone mane hoyto proshno oi jai pare. Ar bhante, mo sul pagi jalloi. Sigonottun dhuri mama lage lage sibor dan guri ejongor. Buro oyong sibor dan gorongor. Ar tumi hotte, tumi bhante bole ekbar sibor dan gurile 30 kolpo porjonto norok jontrona hare hoi bhog guri no pai. Dukko hosto no pai. Ar mor to hono poriborton noi. Ta poriborton no ono siyen picche, picchedi olode hi? O ami bijibo kormo bijje hikkuri lager, siyan olode tartommo. Chetonabo mor hikke age, siyan olode tartommo. Ei je ami je dan guri, songho danoto phol age, kothin sibor dano phol age, ja kichu dan gorana bolte lokkanore khoi gurinei nijore nije juddho gurinei dan gorana. Se iyanot prottek jagat obossoi phol age. Tai ei pholani ami hokke puripunno guri lab guri paribong? Ei amar chitto chetonabo. Kissukkon age tomar bhante hoi jebo, hi chetona thik age ne? Chetona bolte ami hotte Chetonaham bhikkhave kammam vadami. Buddho hare kormo hoye? Chetonabore kormo hoye de. Hitte mo monanottun jemon bole ekjonore bij degong. Bij degong honna utponno gore? Mo monane utponno gore. Te mui hono muottun no hongor, ade dengeyo no gorongor. Monane age hotte mui tare bij degonge. Tare bole bij degong te mo ugure bucche gi? Bujile goda punno hola ok, goda punno hola somajot mottun monane dubu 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 guri de. Hobal porabo mo uguredi bucche tara ekkore bij degonge, tara honna buji pale hoye, mo punno kormo yo odo noi. Han somajot idu agon na idu hoi han. Bij dega degi nei, hoito siye bujilogi, punno kormo rai se goda okusol chetona loi ekka ekka itte, o te jibe bij dege se manuccho ta hure agede. Te senotte chetona thik rakhile jodi ami icche Buddho baini gojje kothin siboran dan guri paride oi, obossoi bhante uni thik guri bornona hotte, iyani ama hoda noi ami. Buddho hoide jiye hoda, Buddho Tripitokot jemon tumi je mon danani ok, iye, hoda ani hoto joba kisuri ok, bujor na no bujor to hoi no pari. Jai hok, ene somoyo aro bor bor bhante agon, tara gom dale hoi diba. Tumi Tripitok dan gojjo. Tripitok dan gorana bolte Buddho te baji thakke 45 bojor dhormo prochar gojje. 45 bojore 84,000 te sobdo hoye, jigun ami 84,000 dhormo skondho hoi. Sittun bana 42,000 olakke Abhidhamma Pitok. Tarpor bad baki 42,000 olo sutro ar binoy. Sittun 82,000 soyong Sommok Sombuddho hoye. Ar 2,000 dhormo skondho tar sisyo mondoli, dayok, raja une, itte sutrot siyo tumi raja une hodai age. Jemon Mongol Sutro siyo. Mongol Sutro ikko line age, debedabo ajur guri prarthona gore odi. Siyan debedabo hoye de. Sommok Sombuddho, mui toidu ajur guri prarthona gorongor. 12 bojor dhuri ami bujje parette, tomare mongol oi tomare, amare ekka hene mongol oi ekka bujei de. Siyot debeda oye de, siyan no age, 84,000 dhormo skondho bidire. Te sittun 2,000 debeda ta sittu hoyon, 82,000 soyong Sommok Sombuddho oye. Te se bekkun milinei Tripitok. Te Tripitok dan goror, mane Buddho dhormoan bekkan siyot, tumi siyane dan goror. Hintu toma idu hujuli thebo, Tripitok to ami sochorachor dan guri de, aro se loge to mante yo hoi de, ikko rego dan goror na, hoi thobatte. Bana rek guri de, thana mari de, Tripitok to no soyo. Toma idu hujuli thebo sibe jehetu Bangla ni, Bangla bekkune bujon. Jotoi chorcha guriba, totoi janiba, jotoi janine dhormo guriba, totoi punno obo. Jotoi no janine dhormo guriba, totoi honodin punno odo noi. Hitte manye etton ami hodi Changma dago hoda ekkan age, uringo loge songora pao, siringo loge muiyo pao. Te sikke guri jodi dhormo guri jai, dhormo phol gome dale lab guri patton noi. Hintu dhormo jodi janine bujine ami guri jai, ami obossoi se punno phol gome dale lab guri paribo. Te senotte toma idu hujuli thebo, tumi Tripitok dan gojjo, Tripitokkun ekka toma bhantegottun magi mugai pujjo goi. Abar Changma une boi porana do ekkan, muiyo nije Changma bana tomare gobong siyan noi, muiyo nije Changma, mui nijere nije gobar gai. Amar sobab olode boiyo pelung, bar gurinei bari tuli dilung, pujong gorot. Undure hadon na uye hadon sedun noi, boibo eni yo sen. Aro hoi ki mara jabo bhante, boibo nejiyonge, hotte hotte ekka hamot elung. Noi mara hoi je, nije dangor, toi mari dun, obra hemme dore. Hotte hotte boibo iye tiyong bole doi tiyong dubo hotte hemme di. Eni satta di ene jiyonge tiyong mara lagni undubo hemme di. Hole di bhante hotte hotte tiyong undubo hotte hemme di. Te se kormoan no gojjo. Boiyo olode dan gojjonne, jate ami jani pari pa, Buddho bhante daiyo, Tripitokko Bangla ni Bongo anuad guri dena age, hintu Pali diye no. Pali hoda bole bana tumi no, amiyo bekkani bhante udi, te poro bhasha. Kissukkon age jemon tomo bhante bo, hotte ami to putto bo, hakka da, bigi dibo aro diya. Ei bujo hotte ekkena Bangla di hodi. Te mui hotte bhante amare Bangala, ami Bangala hoi. Te se hotte Bangala bekkune bodhogommo oi. Dai ona diye jehetu Bangla bhasha ase, oro te udiyo bicche. Hintu arekkan olode jehetu Bangla iye noi, sochorachor bujje na matribhasha ge hoda oi. Te siyan hotte aro bhante agon tara hobar. Te senotte tijjokko palle ekka puribar chesta gojjo. Joto puri pariba, amar dhormo sanskar totoi unnoto obo. Ar dhormo sanskar joto unnoto obo, totoi ami somaj sanskriti jat igun rokka guri paribong. Iyot jodi jat, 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 jat guri diye oi, jat honodino ami rokka guri paribong na. Dhormo jodi gome dale no sini, bedhormo jodi amattun gom lage, honodin ami jat rokka guri paribong na. Dhormo, somaj, sanskriti, sikkha eke oporor loge jorito. Sinotte Bangaladi hone sikkha dikkha. Sikkha loge loge dikkha, niti ano lage. Niti no thele se sikkhar hono dam nei. Jemon tara Mahamudin Borma tebo hoibo. Al Qaeda jide mujjid, Osama bin Laden-e engineer elo. Te sikkito noi. Hintu tare hono manuj sini hi hijebe sino? Jogodo sob theke khotikarok manuj hijebe tare sinonne ebong sotra hijebe mujjid. Othocho sikkito. Hintu sikkha loge bigyano lage, bigyano lage. Te dhormo sanskar jotokkon ami unnoyon guri no paribo, totokkon porjonto ami somaj seba akko jei no paribo. Idu hengan hodare jemon ama indi Bhagwan Buddho sidu hodo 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 hanga oye manuchun. Idu do bagan goron na, ama indi bagan goron. Trustor amar ekkan bagan age. Bekti malikana trustor. Mach tola sidu. Saraun jekkene jeyon manuchun hotte bhante, ar saraun lagode je oi. Hubbu age bhante. Ar trustottun amare ja don, se saraun lagebatte lagele diye. Bhante tui jodi 2000 lagacche oi, tor aro ingen no osido. Ai, a bhante hi honne, tui 2000 lagele, sittun tuli nejebatte dam ole ikko kanya no oi, thik nei. Te jodi 8-10 hajar ingen hocche oi, manje pottun jekke puriba, to bagano gacchun thik theba. Te hi hoda hi darelo? Tar mane amattun dhormo sikkha ande, panatipata, iyen na surami, adinnadana sotto amar nei, odotto drobbo grohon gorana. Te somaj sene unnoyon obo. Tui bole bagan gorollo, to bagano gacchun ekjone nejallo. Te nejallo de baje paribo tumi siyen aja no gojjo hitte, jiun saraun jikken laga jai, sittun ekkena duk pele moro. Te senotte dhormo jodi thik thai, te amar somaj thigibo de. Ecche jodi ami seni ittani lari no didung, se baganani ole, jemon ecche trustor bekti male jana do ami tumi bagan gorla. Se tenga hon gai gai poi do pore no dun do. Somajot je hono ekjon manje tenga hamelo, se tenga hon tar poi do pore thedo no. Tar kudummo te dibo, do pole sigun loi dibo. Bazarot jeinei dogan dedon, dogandarunore dibo. Dhormo hormo gottonne se protisthanot dibo. Te income gurinore khetro jodi jogole no pare, te huttun jebo? Ei hotte Buddho ta dhormoan, senotte ekkena Tripitokko purinei seyo. Dayokkune hene suliba, hene hameba, hene horoj guriba, siyani bekkani bisod bhabe bornona gocche age. Ebong girihunotteyo hene grihi niti, hene porajoy oi, hene mongol oi, hene suliba, siyani bekkani bornona gocche age. Te tomar idu mujuri debo, Tripitokko bana ana bidire tala mari no toyo. Tripitokko ekka puribar chesta gojjo. Tripitok dhormoan, Tripitokko dhormoan puri pura janibar chesta guriba de. Hitte bana ami hoi gelong Buddho hoyede mui Sommok Sombuddho hongor, tumi siyano bicchej no jiyo. Ene seba tomar gyan bibek tumi buji mone gorode ei haman gorle dhormo, dhormo ami hoidesi. Dhormo olode je haman gorle toro gom obo, moro gom obo, bekkuno gom obo, siyano dhormo. Ar je haman gorle toro harap obo, mor harap obo, bekkuno harap obo, siyan olode odhormo. Ei iyan olode partokko. Hintu jiyan gotte sat tomare phol dibo. Buddho atar aro slogo hotte inotte, "Kammassaka kammabandhu kammapatisarano, yang kammang karissami kalyanang va papakang va, tassa dayado bhavisshamiti." Pap kormo goro, punyo kormo goro, bobissote iyanoi phol dibo. Ami do baini gurinei hoi, ecche sibor dan gojjegoi, mo ma bap, poi, bhei, bekkune milinei gojjegoi, iyun no age Kalyan Mitro, iyun no age. Thik age, jagotik Kalyan Mitro. Hintu sokkun hadile amar Kalyan Mitro ole ecche jiyani goror. Jonmo jonmantore iyani tumi pani dalo hoyo. Ami to madit pani dali tui sakki de, ami punyo ani guri debe, jemon tumi dani lo. Pani tolode ekko line-ot tuli osi. Harare sakki de, te iyeni tomare jonmo jonmantore tomare guri phol dibo. Te senotte kothin sobdo bolte ami bujite hi, tar mane kothin sobdo bolte ami bujibade binoy loge sompikto nirdisto patro lage, ekkan nirdisto somoyor moddhe, kalor moddhe gora pore, ebong ei je tumi danan goro, ei danan icche mone holo hille guri, hille mone holo icche guri, thik guri guri nw paro. Senotte kothin oye de, bana bole icche retto punila, ekdagi bole moha kothin jibon dan gotton, ekdagi sigon kothin jibon dan guri nw patton, siyan noi. Sroddha utponno gurinei tui judi ek tenga dan gotte, siyan hotte dan. Icche ei kothin siboro poribar, sa poribar hotte, icche ja kichu dan guriba, bekkani kothin poribar loge ontorbhukto. Mottun 1 tenga age, hoyto mottun 1 lakh tenga age, mane 1 tenga dinei bhante oye 1 lakh 1 tenga dan gorle punyo oi, sroddha loi. Siyan olode na, siyan besroddha obo, icche besroddha obo. Danor moddhe hotte dan dal, dan sohai, dano poti, dano iye agon. Te dano dal bole na, poisa dano 1 lakh tenga. Don loi ekkore hobalot ami do sochorachor hi guri? Bodnam gorle do ekko aro ekko bejar ga, bejar guri hakke ole jebongoi. Hada tenga un jiddur pare toge toge anile digi. Tenga un jekke manje manje dukki peboni guri atte jeba. Te oba, ek hada tenga un jiddur no solon siyen do digi. Sikke dano das no oyo. Samortho no tele no do. Hitte toma tengabo diginei bhante bo chetona bo iye or, hitte sababik oborottan bana bhante bo noi, mui judi tore ekku dong noi, dogan jeye tore hada tenga dede oi, tui sibe lode noi. Ja, pijedi ekku mone hole guppo hoye bhante bo hotte ekkore gom gom jinis seni dibatte. Dibong tara ekka thebak hobak do, ekka dibong je tare gom jinis seni. Gom jinis seniyo noi, toma ja samortho age, nije jiddur bhog gore, sei somotullo jinis tumi manjore dan diba de. Jahate siyan puripunno, poripokko oi pai. Te senotte je tumi je kothin sibor dan goror, kothin sobdo bo je lagi age, iyeni chetona, chinta chetona ani bade, sigon dan no goror, sigon ham no goror. Te mui kissukkon age de hoyong ebo, ado sigonottun duri duri hitte hormo bed. Ei chetonar tartommo karone ami hormo bette. Otit jormo judi okusol kormo thaide oi, bortoman jormo judi kormo mane saga saga kormo oi oi, iyani phol di patto noi. Hitte phol di no paribo? Jemon iyot mui din debo selung ya, didin gorla tumi, hijettun tumi ekkore bhante re, o bhante, ar je gurinei, kayik sromo gollung, basonik sromo gollung, manosik sromo gollung. Sibot dano sai diye bhante hoi diye, no moncho hoi bhangi poriye, mot ham ucche moro. Sil haro, mon noile honna sorgo mot suk pai. Buccho noile, ar buccho do didin buccho punno hormo hoto gora pore. Current-o tar thanade sola moddhe niti ekkena ore hami ditte, ekkena ore hami pede no. Punno hormo gotte gotte tumi hi guri siyo na, her tagi bai tumi siyo go. Atto bedi tagi siyo se herani tu bobo. Mone goro pak pobitro oiya. Aro se haboran ekka ulle disi guri. Se herani aro agor jaga debo, aro agor ekka habor obo aro. Thik ama monano sikke. Bana punno gollonge, sibor dan gollonge, ar bhante dagi hodo no ma, thik tobo uje no norom no je. Te hi honne bade habore pujin guri guri te, bije no muri, jini mone hoi jate agode nigode hono dukko durdosa no ebo. Pachan jinis tumi bhante guri dan goro, tumi jini lab goro, jini hodo no. Je manuccho sroddha onujai kothin sibor dan guribo, te honodin togade opode no muribo. Je manuccho sroddha onujai kothin sibor dan guribo, se manuccho honodin khatto sukriya no muribo. Je manuccho kothin sibor dan sroddha guri guribo, te honodin habor obo te no. Hintu tumi sini bhante guri dan gorotte. Bhante o pachan pholottun mukto oi, se pachan moddhe sini age. Tar bidire tumiyo lab goro. Te hintu sroddha na guribo, tumi ekku mada bine mada kami noi, taile modo modo to, poran bola mara na hotte bekkani suru ole oto no. Senotte otte sile na suru niyan, sile te suru thakte pare de. Ar sil judi no thakte oi, bana ei ajjo guri thilo 2 ghonta, 3 ghonta, hai sole sole, siyan ek dai hon. E bhante une, hoide hoide, han hokkon hodo hodo ya, microphone no biyo jibonot, microphone no tegon. Puro mani manje dukke bodor, bodor, bodor goron. Hon to ek dai agon, bohut manuj agon. Ami jehetu jaga, jaga guri, hoi pari emon jaga ami lab diye, bhat hade solat 12tattun dhuri, 12tattun dhuri habar na 3ta baji jai, je bhat hei na. Punno ola manjor kele somadhan manuj no thon. Te tomare abar bahini gore, abar tumi tujim guro bekkun ago. Manuj bohut oyon. Tobe morottune je jidu je daksa, morottune je punno kormo, ini odo lai pore pore don. Ba sinotte atte ori khomota aniyo aradon, ikko montri mitte ame eban nile onne. Tripurattun sonan guri MP olak, je milibo age pare. Reboti, morot age Reboti, je hissu nei. Je iye protima mui gede. Je punyo no goron, punyo parami lage. Parami no thale tui rajyo, raj sompotti ene bhog guribi. Te senotte morottun je pore na jai, morodor songkha je hom, tobe hujuli thebo, punyo phola, neg ok, mok ok, bekkune soman bhage punyo gora dorkar. Hitte ja punyo loi te jai, mui ekko punyo gore loi, mui mok gurinei bar ta punyo phol mok lab guri siyan noi. Iyeni ole sohotte danan beti, nijo ade dan dena. Dutta oncholi bajanni bejo diri no guri mane mo porani bhante agon. Te jai hok, tumi je punyo pholabot thobiyogi, mo hodani do ittun ekka uttun ekka ecche toma punyo pholabo loi, ko pholo de ecche bine tumi giyani gojjon. Te bhante bo jikkuri hoye satta jong ode na, ane siyano sombhob noi, bek gajo ugure tuli degoi. Te hoito bhul truti thele ekkena je iye gojjo. Te senotte icche je tumi punyo pholabo diccho, toma idu hujuli thebo. Opor chetona ami jibe koi, chetona do hoye, toma bhante bo hoye. Purbo chetona jibe tumi kolle tumi jai jukto goro, icche tumi nolabo, aragani uriya bhante dagiba, bhante gore bosalo ragiyo, sekkettun tumi tomar chetona elode. Bortomane jibe agon moddho chetona, dan kom, jot kom padon gojjo, bortomane sil loi loi, chittobo aji uji uri iyot agon. E poroborti jette ibe opor chetona, ibe thik raga poribo. Opor chetonabo jodi ami thik ragei pari de oi, mo gaccho gome dale phol di patto noi. Hitte mui bere ecche ekko gaj lagelung, se gaccho jodi gire no donge oi, se gacchore jodi pani no donge oi, se gacchore jodi gobor sar gome dale no donge oi, se gaccho me honodin gome dale phol di patto noi. Jotoi dami gaj ok, ani lungudi ar bajarottun ekkore dami ekko gaj, se phol no bele dami. Tare jodi mui gire no dong, tare jodi pani no dong, tare jodi khaddo no dong, se gaccho me gome dale phol di patto noi. Thik todrup tumiyo gorla de, mohot dan, bostu danor moddhe dano raja, dano srestho, bostu danor moddhe srestho danottun kothin sibor dan gorla de ai. Poroborti chetona jodi thik no thai de oi, se dano phol tomare phol di patto noi. Dibo, dano phol honodin bida jedo noi. Hintu jekke puripokko obo, sekke de dibo de. Gaccho jemon tumi jodi gire no donge oi, thakke, thakke, thakke sagole ebak, guru ebak, hono rokom ikko dibe tela, baji khette ikko dibe phol pebo. Thik todrup sikkuri, dobe rong guri phol peba oi de. Te jodi chetonabot jodi thik age oi, puripunno guri phol pebo, bhante jodi bani guri Buddho jikkuri bani gojje, se phol lab guriba. Te jai hok, icche tumi ei punno pholabot, Sri Danottoma Kothin Sibor Dan, kothin sobdo buddhi magana no hoi, hitte balokkani iye age, ebong danor pholo mohot, je jinissan agatte se jinis, jemon tumi so, IAS officer ole agatte, tomattun do ekko iye derkar hoi, jehetu agon tumi so pariba, jikke agatte pade, tene bej bhog gotte paro, bohut suk, thik todrup punno pholano, kothin phola, gotte jikke agatte, dharon guri ragade jikke agatte, phol lab gorle, Bhogoban Buddho dagi jikke bornona gojje, sikke phol phol guri guri pore noi. Ta senotte mui aja ragem, tumi bekkune til chetona thik ragenei, bana ei kormoan noi, ja kichu dhormo kormo guri. Ar dhormo jodi thik rage no pari de, mui bar bar hom paritte, ami somaj seye somprikto, hitte amar hamani olode sikke. Mui mainly olode bhante school-ot legi siyot daitto dagong, te amar ham olode ei, somajot jodi sikkar alo di no parode oi, somaj honodin unnoyon odo noi. Somajot jodi dhormor alo di no parode oi, se somaj honodin unnoyon odo noi. Ami jodo obar somaj jodo hotte, somajor ham guri hoi, bana pinon ekkan pinilung, hadi ekkan pinilung, pinon di dress ekkan pinilung, siyan somaj unnoyon no obo. Mor bhobissot projonmo udi ettonde sini hi gotton, hi no gotton, nahi bana bebon moi do ame bo, ebar honotte phone-or subide oye. Moi do bor bor gaj lage, bor gaccho ekka thanda. Te se bor gaccho ekka bujje phone ejonne, age nit no jekke diyo, bola age ta bor ma age do. Te physical education bekkunor dorkar, sharirik shiksha tara lab. Hintu ikko mobile sitte batte, jehetu tara boyos bolte gele 14 hoite 25-or bidire thebo. Hangello 3 bojore hitte game helonne mobile an sese, chokku loi jar, hangello jar. Idu agon na, idu hoi pari, hoi hintu agon. Mobile tujje gurinei 3 bojor dibatte. Te amar somaj jodi ami siyani poriborton guri pari de oi, aja no gojje amar somajottun gom manuj udibak, ete raja mogottun dami go hoi, amar raja mon dami go, amar somajottun dami go da. Aja no gojje. Itte dhormo sikka jotokkon di pariba. Te jemon bhante hone je dhormo sikka don, se sikka niye jodi gome dale loi no pare, tumi aja no gojje bole unnoyon gori paribo. Te jai hok, dhormo, somaj, sikka, sanskriti ene eke loge otoproto bhabe jorito. Te dirghayito no gurinei 2:45 baje, somoy idu hojoli ragen, dhormo janine, dhormo bujine, dhormo chorcha gojjo, pore hi gotton, pore hi no gotton, siyani no jeinei mui nije hi gorongor, mo nijo chittobo henjan siyani tumi iye gurinei, jachai bachai gurinei, kormo ani gojjo, ar kormo jiyani guriba, gom goro ar bojong goro, bekkani phol dibo, ekkanottun ami map pedong noi. Te icche senotte tumi Sri Danottomo Kothin Cibor Dan upolokke ei punyo pholobot thobinei, ijettun dhuri ja kusol punyo hamela ebong kothinor je phol siyaniyo lab guriba. Ei je kusol punyo hameyo, iyani dhormo hoda sej obar pore pore at jur gurinei ekkena bor bor guri sadhubad dinei punyo onumodon gojjo, jahate ami jiyon thobiyegi amar geti hudummo bidijiyonnoi ekjone ami oswikar guri nw paribong. Sadhu bolobar pador loge loge amar nijo nijo bidiji hudummun judi dugo jagat thedan nodi oi, tarar ei amar sonchito punyo ani tarare dan gurinei, tara siyeni lab gurinei, dugo jagattun mukto onei sugo jagat pottokkoi. Ar je bidiji hudummun sugo jagat agonnoi, tarayo sadhu pador loge loge punyo bhagidar onei oi. Jiune sorgo hulot agonnoi, tara sorgo sompotti, Brahma hulot jiune agonnoi, tara jano sompotti briddhi ok. Akashbasi, bhumibasi, devobasi, riddhiban, mohariddhiban, jiggo sotto agon, tarayo tomar ei punyo ani sadhubador loge loge punyor bhagidar onei oi. Tarattun sugottun suk briddhi ok, ebong tara je ekkan daitto tomare opromottor sohit rokka gotto. Tumiyo punyo dan dinei, punyo bhag dinei, se punyo probabe probhabito onei dukko, bhoy, ontorai, upodrob, iyenittun durot onei suge, balede, mongole, buji buri guri thei paro ba. Ei punyo ani tomar bekkunor jekkene puripokko obogoi, nirbanor hetu utponno gurinei, nirbanor dorjat logede oi pai, ei aja ragenei, sejonni Tothagoto Sommok Sombuddhore mui arokbar at jur guri noto sire bondona gyapon gurinei, ebong monche uposthit je bor bhante agon, songho khetre songho idu mui at jur guri noto sire bondona gyapon guri.